einn flokkana sem býður fram til alþingis í ár, Róna framboðið, liggur nú undir hörðum ásökunum annarra flokka fyrir að hafa misnota aðstöðu sína við að dreifa kostninga áróðri. Róna framboðið er sagt að hafa dreift bæklingum sem gefnir eru út á kostnað ríkisins. Gunnlaugur ræddi við forsvarsmenn Róna framboðsins í dag. Bogi Bjarnason, efstu maður lista Róna framboðsins í Reykjavík. Nú hafið þið verið gagnrýndir fyrir það að misnota aðstöðu ykkar til að koma áróður og framfæri í kosningabaráttunni. Já, þetta bara lygi og óróður og áróður, ekkert annað. Við einu sem við höfum verið að gera að dreifa verðskrám frá ÁTVR til að sýna fólki þá að sanna að við getum ekki stund að starfa okkur með heiðri og sóma. Nú en, nú eru þessir bæklingar prentaðir á kostnað ríkisins. Hefði ekki verið miklu nær ef þið hefðu staðið strauma þessu sjálfur. Er ekki óeðlilegt við það að koma upplýsingum á framfæri við fólk? Þar að auki að framboðslistan okkur hérna í skránni, sko. Svök, fyrsta sæti í Suðurlandskjördæmi, sko. Johnny Walker. Öðru sæti hún Tía Maria, hún skemmtileg kona. Þriða sæti hann Kristján Bróður. Í fjórða sæti Valli Pólisala. Og í fimmta sæti prestur, Séra Matthíus. Ekki gleyma dananum. Nei, það er einn gamall dani. Það heitir gamaldansk.